Sslam ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. S lferḥ d ameqqran ara mlaleɣ did-wen tikkelt-ayi nnaṭnin, i wakken ara wen-rreɣ tajmilt f ufud igerrzen i ɣ-tefkim lemmi tewweḍ la chaîne-nwen Issin TV ɣer 2000 abonnés. Annect-a d ayen issefraḥen mliḥ mliḥ, laxaṭer deg 2018-ayi kan i tessewweḍ annect-ayini, uqbel deg mi d-kriyiɣ la chaîne-ayi deg 2011, teqqim kan akkenni ur tewwiḍ ara 400 abonnés, lemmi i tt-id-rriɣ i tmurt n Leqbayel merra, s wacu i teǧǧuǧǧeg. Ihi la chaîne YouTube Issin TV tuɣal d la chaîne i Leqbayel s umata akken ma llan, anda ma llan. Iswi-nneɣ ad d-nawi tiktiwin d tmusniwin s wacu ara snefɛen imdanen s yiles-nneɣ, s teqbaylit, s tmaziɣt. S yis-wen ihi, ncallah i tewweḍ wakka-yi, s yis-wen daɣen ara tkemmel ad teǧǧuǧǧeg s les abonnés, d les commentaires, d les j'aime. Annect-ayi ay d-iɛell lkuraj i wakken ara d-rnuɣ ad d-awiɣ amaynut. Mazal aṭas, aṭas n tiktiwin d tmusniwin i d-heyyaɣ ad wen-tt-id-xedmeɣ ɣer zdat, ncallah. Ma la tellim did-neɣ, ncallah ad nili did-wen, ad nkemmel akka deg umecwar-ayi inefɛen, iṣelḥen. Ar les vidéos i d-iteddun, ad ken-ǧǧeɣ di lehna, d talwit, ar timlilit. Di tazwara, ad tafem taqeffalt d tazeggaɣt, yura-d zzis abonné, ad tettekkim fell-as. Tis snat, ad tafem ananay zdat-s, ad tettekkim fell-as, i wakken ma yella kra umaynut ad d-iffeɣ ɣur-wen ad tɛelmem. Tis tlata, ad tafem afus dayi, ad tettekkim d winna i d j'aime. Tis rebɛa taneggarut, ad tafem amkan anida ad tarum lkumantir-nwen, u ad tettekkim deg lbuṭu ajouter un commentaire, u ad d-iffeɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen.